Heyrðu, en eigum við ekki bara að mynda okkur í þetta? Ég með hníf hérna bakvið og bara rjúfa innsiglið. Jú, ég er spenntur sko. Ég ætla bara að taka sérstaklega framhólaður. Ég ætla að þú er aldrei lítið betur út þessunni kvöld. Vá, wow, takk sem við leiðis. Það er bara að lita pappa hérna sko eins og komið. Það er ekki sérstaklega. Hvað heldur þú að sé bara? Fragment? Ég er oft sko líkt af plant. Já, það er svona. Ímyndaðar hefði verið sikkur líktin. Nei, heyrðu hljóði, ég ætla að gera þetta aftur. Vá. Wow. Hvaða tungumál ætlum að byrja að lesa bæklingina? Já, heyrðu, það er nokkri bæklingar. Þetta er safety guide, það borgar nú kannski að fara þessi yfir hana, hann er ekki nema 80 á síðu. Já, kíkjum á hann. Orð fyrir orð bara. Og hefst á lesturinn. Warning, quick start guide. Ok, vá. Hvað finn ég hér? Snúra! Amak snúra, þetta er bara klassisk gramma snúra sem maður getur bara að fengi. Er það málmi eða plasti? Ha? Er það málmi eða plasti? Hann úr plasti. Þetta er eitthvað vitið samt sko. Já, getur ekki sett framlíkingunum líka á þetta sem úrst með? Svona skinnju nýðin, þeir verða misstífir og vil virka ekki sko eða þú ert í einhverjum ákveðnum leikjum. Það er bara að gamli skólinn, hátt ég mjög kapall. Já, alltaf verið hrifin að hátíð mjög karburum, sko. Já, þessi. Ó, vau. Þetta er hún mætt. Er hún? Hvað er þetta hér? Þú ert að horfa á þetta. Ég veit ekki, lykta af því. Þá myndir við lykta af því. Þú ert að horfa á þetta. Ég veit ekki hvað þetta. Hvað er þetta closed? Mér finnst þú töff, sko. Ég myndi þess að ekki ráta hann að standa, sko. Ekki. Ég held ég láta mín að standa, sko. Já. Ég held að fara bara eftir hvað maður er, sko. Hún er svona ætti þetta ekki samt fatt. Í sjónvarskápnum er alltaf að fara að liggja, sko. Já. Svo hreyfingur það. Ekki svona. Ekki, Ólafur, í guðana. Ólafur! Nei! Ég veit við. Shit! Hættu! Oh my god, sko. Það er ekki að hafa einhverja spennið, þetta er ekki mikið gott sjóasefni, sko. Þú veist, að vera ég að opna kassa, sko.